numvise ingorane zifiswe n'abamaze gutangura imigambi. Hari ikintu cyanshitse ku mutima kubona wewe wicara ukiyumvira umugambi ukawandika, wagira ngo ugira ukore hagacaza umuntu akawukwiba atataye n'umwanya ngo nuko afise amahera menshi. Igituma babiba naho waja kumuburanya babonye hari abacamanza baca bemera ufise amahera menshi. Aho rero navuze yuko ubu utabo tubahagurukira igihugu kirimwe amategeko kikagira abayahagarariye, nta muntu n'umwe yigira ibiro biteze. Yemwe nzofuma ashiraho urwego rwo gukingira abafise imigambi, bamenya abo bitura none ko bababuze kandi bariho. None nk'icyo kibazo cari kuzi waje canye hariho kuba umuntu aba arababwiye ati za muraza mumbwira ubivye umugambi. Mbe murazi igituma nemeza ko mutabeshe, hariho abantu bambwiye yuko kugira bakora imigambi ubu babanza kuyizanira jewe ngo gutyo ngo uzowunyiba umukuru w'igihugu azontabara, banka kujana mu bushikiranganje bati ndawujanye hariya baca bawunyiba. Ivyo ndabizi. Ubu naje nsigaye ndababwira nti zana nta kundi akaba ari je ndayirungika, njya ndayirungitseho ntawe uzoyiba.